ってください。私たちはくしゃみる。うわっしゃーん。くしゃみだよ。That tailor is impossible. I explained to his employee thatくしゃみ止まっちゃった。Mishra wants to. すごいくしゃみです。